Hola, mi nombre es Marcela Llanos y soy fonoaudióloga de zurdos. Hoy les voy a hablar sobre los sonidos de las letras y la edad de adquisición en el desarrollo de los niños. Vamos a empezar. De 0 a 18 meses aparecen las vocales A, E, I, O, U, que se llaman y suenan de la misma manera. Aparece también M, P, B. Esos son los nombres de las letras y suenan M, P, P, B. Aparece la T, que suena T, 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 T. De los 2 a los 3 años aparece la D y la N, que suenan D, N. La Ch, la L y la Ñ, Ch, Y, Ñ. Aparece la F, la S, S, la G, la K y la J. De los 3 a los 4 años aparece la L, L, la M, N y S inversas. M, N, S. Inversas quiere decir ambos, antes, escalera, en esa posición. De los 4 a los 5 años aparece la X, que es una combinación entre la C y la S. K, S, K, S. Aparece la L y la K inversas. L, K. Por ejemplo, alto, doctor. Aparece la R, simple, o sea, la que suena como mariposa, cara y arepa. Y